Koborrangko paretenggipa Biji Sangma. Koborrangni katta bichongrang. E-Vigil app-ni gita Election Commission election-na kam ka·aniko name nirikenga. Shillong Lok Sabha seat-na Vincent H Pala aro Tura Lok Sabha constituency-na NPP candidate Agatha Sangma file nomination ka·aha. Nagaland-ni ge·sanggipa Lok Sabha seat-na People's Democratic Alliance, PDA-ni candidate Dr Chumben Murry file nomination ka·aha. Arunachal West Parliamentary Constituency-oni Union Minister Kiren Rijiju da·al file nomination ka·aha. Da·o chu·gimikgipa koborrang. E-Vigil app-ni gita election-na kam ka·aniko Election Commission name dake nirikeaniko dakenga ine parakataha. Ian ge·sanggipa app, jean Model Code of Conduct-ko pe·giparangko see rakkiangna, report-ko on·angna aro namate on·angna kuligipa app ong·a. Ia app-ni gita jachipchang ra·anichi, video ka·anichi, Model Code of Conduct-ko pe·ani bidingo tarianiko online gita matnangatna man·gen ba watatna gita man·gen. Election Commission-ni E-Vigil app Election Code-ko golmal ka·gipa nisan dake manderangni jako jakkaltogipa bostu ong·baenga. Ia app-ni gita golmal ong·anirangko aro Model Code of Conduct-ni report-rangko songdonggiparang on·na man·gen. Model Code of Conduct-ko pe·ani report-na aro minute 100-ni gisepo ja·ku de·na man·a. E-Vigil songdonggipako bilakata ine Chief Election Commission Rajiv Kumar aganaha. Changgittamna MP ong·gipa aro Shillong Parliamentary Seat-o da·o MP ong·enggipa Vincent H Pala, Lok Sabha election ong·na am·enggipana da·al Shillongni East Khasi Hills District-ni DC office-o uni nomination ka·ani lekkako on·aha. Vincent H Pala, Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC-ni president-ba ong·a. Ua ia election-o gipin sakbri candidate-rang baksa susaanggen. Shillong Lok Sabha seat-na VPP-oni Dr Rick Syngkon, NPP candidate-oni Dr Ampareen Lyngdoh aro independent candidate Professor Lakhon Kma, ia candidate-rang baksa Vincent Pala susaanggen. Meghalaya a·doko damgni Lok Sabha seat-na April 19 tariko election ong·gen. India Alliance-ni ning·o dingtang dingtang political party-rangni chakpaani baksa India-o Congress Party bilona re·bapiltaigen ine MP Vincent Pala a·kange aganaha. Shillong aro Tura Lok Sabha seat-oni gitchambatsranggipa party biapon, ia apsan biapon chegen ine ka·donge Pala aganaha. Meghalayani Tura Lok Sabha constituency-na NPP-ni candidate Agatha Sangma file nomination da·al ka·aha ine koborna parakataha. People's Democratic Alliance, PDA-ni candidate Dr Chumben Murry, Nagaland-ni ge·sa mangmang Lok Sabha seat-na file nomination ka·aha. Indian National Congress candidate S Supongmeren Jamir-ba file nomination ka·aha. Sakgni candidate-rang uamang nomination ka·ani lekkako Commission Office Kohima-o Returning Officer Sushil Kumar Patel-na da·al on·aha. Da·o dipet Nagaland Lok Sabha seat-na sakgittam candidate-rang uamangoni nomination lekkako on·aha. Saksa independent candidate Heitung Tongo Lotha March 23 tariko uni file nomination lekkako on·aha. Skanggipa phase election-na knalan bon·kanggipa file nomination ka·ani tarik ong·engaha. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, Bharatiya Janata Party, BJP, National Congress Party, NCP, Janata Dal, RPI, Athawale, LJP, Ram Vilas, National People's Party, NPP, Naga People's Front, NPF, aro Independent Party-ni bikotgipa PDA ong·a ineba janapataha. Actress Kangana Ranaut-ni kosako namgija bimingko agananina Congress-na agantimgipa Supriya Shrinate aro party-ni dilgipa HS Ahir uamangni kosako raka ja·kuko de·na nanga ine National Commission for Women Election Commission-ko mol·molangaha. Social media-o commission seataha. NCW Chief Rekha Sharma iani bidingo Election Commission-na lekkako seataha. Sakgni dilgipa jemangan social media-o Kangana Ranaut-ni bidingo namgija bimingko man·atanina National Commission for Women's suk ong·gijaniko mesokanichi mol·molataha. Indakgipa bewalrang me·chikni kosako mikkim rasongko ong·siatgipa ga·aka ine Sharma aganaha. Kangana Ranaut Himachal Pradesh-ni Mandi Lok Sabha seat-oni BJP candidate ong·e susaangenga. Arunachal Pradesh, Assam aro Meghalaya a·dokrango da·al mikka jimbee waaha ine India Meteorological Department, IMD, parakataha. Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Sikkim, Sub Himalayan West Bengal aro Gangetic West Bengal-o da·al bang·gija mikka ga·akanirangko man·aha ine parakataha. BJP doloni a·gipe dilgipa aro Union Minister Kiren Rijiju Arunachal West Parliamentary Constituency-oni file nomination ka·aha. Ua West Siang District-ni Aalo-o Arunachal West Parliamentary Constituency-ni Returning Officer-ni office-o file nomination ka·aha. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal-ko liquor policy scheme-na rim·ani ja·man kam watna nanga ine da·al BJP dol a·songni skotongo dabiaha. BJP worker-rang ITO-oni Delhi Secretariat-ona re·jomangaha. Delhi-o Kejriwal-ko rim·ani kosako Aam Aadmi Party-ni worker-rangba jegalaniko dakangskaha. BJP dolni rikenggipa ma·mong sorkarini kosako party-ni dilgiparang lekkarango see mesokangaha aro trik a·boke kattarangko mingangaha. A·songni namroroanina India Philippine-ko dakchakanggen ine External Affairs Minister Dr. Jaishankar aganaha. Da·al Manila-o uni bakrimska Philippine-ni Enrique Manalo baksa kobor ra·timgiparangna iako talatmitingo ua aganaha. A·songni bilko bilakatna aro dakchakna a·song ge·antian bil donga ine ua aganaha. South China sagalo China baksa Philippine-ni maritime namnikgijani kattako agan talate on·angaha. ASEAN-ni gamchatani ja·ku de·ani aro ku·cholsan ong·anina India bilake chakpaniko on·a ine Dr. S. Jaishankar aganaha. Sason ka·anio pangchake ge·etanina re·anichi ia a·dokna kam ka·ani aro silroroanina nambatgipa dangdike on·aniko on·na India mol·molaha ine koborna parakataha. Koborrangko poraiatani somaiba ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantinan walna.